Katapos ana sobra sa sarong dekada ng pagpaparatago-tago kan pinagmimiran na numero 1 na regional most wanted person na kana kapulisan na digdi sa riyon kan Bicol. Gadan ana leader kana konsepsyon na criminal group matapos na iserbiko ta na ana warrant of arrest sa suspek. Sa ginibong operasyon na subanggi alas 6 sa Miyerkules dumana sa Parañaque City, si Gilbert Concepcion na pamayukan Concepcion na group nag-ooperar sa Banwaan kan Libon asin mga pagtaraid na lugar sa Tercer Distrito kan Albay, Rinconada areas digdi sa Camarines Sur. Kinatatakutan kan mga negosyante asin mga residente sa nasambitan ng lugar na grupo ni Concepcion nin hulit kan sobrang isog kan mga ini sagkod sa magadan sa operasyon na kasudma kay ban nasarong dai panabibis nga persona. Alas 6 ni na hapon na alas 6 subanggi Enero 24 kaniserbian warrant of arrest sa suspitsado. Huli naman sa kaso nga multiple murder asin iba pang kaso nga kinasasabitan na kanasambitan ng akusado na leader kana criminal Concepcion na group. Ang operasyon na ginibo duman sa harong kay ni duman sa Mariana Subdivision, Barangay San Martin, Dipuris duman sa syudad ni na Parañaque. Pero kay Concepcion sa rupa nga kaibahan na lalaki na pinagbawian in buhay pagkatapos na makipagbakbakan sa mga pulis na maserbikan warrant of arrest. Sa mga naging pahayag kana Regional Director kana PNP digdi sa riyon na kana Bicol, dati ining Scout Ranger kan Philippine Army kaya may pagkaaram ini sa pakikipagyera kaya naglaban ini sa mga autoridad sagkod na mabadil gadan.